A panganak cu a vung har deuh vak i asinain tawi nawn tein ka vun chim lai. Cucu khoika dah kan hmuh tiah cun relnak 34nak ah kan hmuh i Relnak 34nak ah nan nu hna kha Khrih nan nu hna kha Khrihfabu ah hmunkha tein an i pumh tikah dai tein um hna seh. Nu biachim cu ka onh lo, nawlbia zong nih a onh lo. Nu biachim cu ningzak a si. An fian lomi um si le inn tu ah an vale kha hal te ko hna seh law ti. A panganak i kan program i ai tel awk simi cu self understanding hi kan ngeih hrimhrim hau. Nga biatu le kei hi zeidah ka rawl ka rian a si ti hi hngalh hi a biapi ngai. Paul nih a timi cu nu pumhnak ah nan rak rat tikah nu nan si kha ṭha tein nan i hngal lai i pa zong pa nan si kha nan i hngal lai i nu nih nu rian, pa nih pa rian tete kha nan ṭuan lai i nanmah le nan rian tete nan kalpi nakin pa nih sunparnak co seh ti hi 34 nakin a tanglei ah a vun chimmi hi a si. Pathian minung hna, Paul nih a chim duhmi hi nu hi nan kaa i cip hna seh ti khi si loin pa bantukin nawlngeihnak he biachim kha hika hin nan sinak i hngal u tiah a langhtermi a si kha kan run philh hrimhrim lai lo. A caancaan ahcun Bible nih nu leader si le Khrihfabu i nawlngeih hi a kham ngaingai nain pa nih kan sinak kan i hngalh lo caah a lulu te nu kha hmai an fong lengmang. Nu hmai an fon lengmang nak a ruang hi pa nih kan rian kan tlolh caah leading zeihmanh kan tuan lo, idea zong thar zong kan chuah lo. Khrihfa upa hna, pastor hna kan ṭhu sawsawh, kan lut sawsawh, kan chuak sawsawh, chunmang zong kan ngei lo. Chunmang kan ngei lo nak hi zeidah si? Nu bantukin thla kan cam lo caah thlarau lei chunmang kan ngei lo. Nektai he kan ra sawsawh, ruam am pin kan ra i chunmang zeihmanh kan ngeih lo tikah nu nih agenda thar lengmang an chuah tikah nu kha a lulu in hmai an chuahnak a ruang a si. Pa hna, pa kan rian kan i hngalh si ahcun nu hi dai tuah u ti hi thlauh a hau hrimhrim lo. Zei ruangah dah thlauh hau tiang in kan um te cun pa pawl hi thla kan cam lo i Khrihfabu ca chunmang zeihmanh kan ngei lo i ruam aam lawng kan tlai i kan ruam aam nih Khrihfabu a cawi khawh ṭung lo tikah, a cawm khawh ding lo tikah nu tu kha chunmang an ngei. Idea voikhat an kan cheuh, kan hnulei tein kan vun ti, a voi hnih an kan cheuh, kan vun ti, a voi thum, a voi linak ahcun an kan cheu cawk ve ti lo. A donghnak cun kheih nan nih um u tiah an vun kan hui i anmah tu hmai an saknak a ruang hi tayakhan taktak cu hodan si ti cun kanmah pa pawl hi kan si. Kan i pastor pawl le deacon pawl hi voikhat nan kan thim cang hnu cu kan hna ngam ve cuk. Zeitiang dah hnangam khawh si? Kum hnih paoh cu a lulu in hnangam khawh si. Nan vun kan thim lai kum cu kan cawl ngai lai nain nan kan thim chawng kha cu zup tiah kan dai ve. Capawl meiduah kan lo lai. Dikon thim lai zarh ah cun thlacam zong kan i vei ngai lai. Nu pawl he i zulh khalh ngai bantuk khin kan um i nan vun kan thim bak cun dup tiah kan dai i kum hnih chung cu kan dirhmun kha secure a si ve caah dai tein kan um. Nu pawl cu he tiah thlan cam tikah Bawipa nih chunmang a pek hna, tuah ding kha tam tuk an thei, nan tuah hlei ti lo tikah nu nih a lulu an kan khan i a donghnak ah nu cu Bible nih an kham hna tiah dawh tiang in an umnak hi teiakhan cu nu si lo kanmah tu hi teiakhan kan si. Nu hi chunmang ngeih in thlacam in kan lonh hna seh cun nu hi thlauh hau lo tein pa tei ah an i dor ko lai. Nuva nan hngal ko hna lo mei? Minung tampi cu vale a holh lo tukmi, khua a ruat lo tukmi vale zong kan rak um i cu bantuk vale khua a ruat lo tukmi cu nupi le nih dawkaw thil serh a hauh lengmang ko khah. A cheu Lailei ah cun rang bantukin nupi le nih vale hmanmi zong kan um. Zeiruang dah rang bantukin an kan hman tiah cun kan fim lo tuk ca khan thil an kan sauh, an kan sauh i kan pa phorh an dik kan phorh. Mah kha zei ruangah dah si ti cun kan nupi le an hruh caah si loin vale kha leading kan thiam lo i kan dirhmun kan i hngalh lo caah nupi le nih sei khat in rawn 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 i rang bantukin thil khinh kan hauhnak kha nupi le palh si loin vale kha kan dirhmun kan i hngalh lo caah si. Khrihfabu zongah cu ṭhiamṭhiam zeihmanh kan ruat lo deacon kan si cang hnu le pastor kan si cang hnu kan hna ngam thlop i kan thi ko thla dih lai lawng kan hngak. Cucaah nu nih an kan khanh lengmang nak hi a ruang a si tawn. Biakinn i kan rat tikah kei hi zeidah ka si, nu maw ka si, pa dah ka si ti i hngal bu tein kanmah le kanmah hi i thlauh hau lo tein caan hmang hna u si ti hi chim ka duhmi a si.